þá aldrei svo að þeir ekki diskóla í þessari keppni. En það með sérstök ánægju og sannkalli gleði efni að kynna fyrir ykkur næsta lag. Það 20 ára strákur sem komin úr verkmæntaskóla Austurlands og ætlar að setja sig í spor Erosar Ramazzotti og syngja fyrir okkur litla sæta lagið hans La Costa della Vita. Það Hálfdán Steinþórsson og Drög að draumi.